こんにちは、チャンネルコスミックエージェンシーへようこそ。私の名前はゴシャです。今回は英語で初めて世界に向けて、私たちの最近の発展と体験についてお話しします。私を知らない方のためにお話しすると、私は約7年間バルセロナに住んでいます。ここに来たとき、私は同じ名前のエソテリックショップコスミックエージェンシーを持っていましたが、2年後に閉店し、その後しばらくして同じ名前の YouTube チャンネルを開設しました。私はこのチャンネルで形而上学、スピリチュアリティ、宇宙人についてのインタビューを始めました。また、英語の記事をスペイン語に要約し翻訳したものも作りました。2015年からこのチャンネルを運営しており、最近では2017年12月頃から定期的にコンタクトがあり、2018年の4月から5月にかけてはほぼ毎日のように連絡を取り合っています。どんなコンタクトかと言いますと、私とロバートがプレアデス星団のタイゲタ系のプレアデスの人種と接触しているというものです。私はこの情報を約4ヶ月間、スペイン語で共有してきました。スペイン語版のチャンネルもあり、この情報はすでに多くの人々に知られていて、多くの人々がこの素晴らしい情報から多くのことを学んでいます。この情報は非常に広範囲で、学ぶことがたくさんあります。情報を共有しているプレアデスの女性は、私たちに多くの素晴らしいことを教えてくれています。私はこの情報をスペイン語のチャンネルで共有してきましたが、今では英語のチャンネルを開設することにしました。この情報は全世界に共有されるべきです。さて、どのようにしてこのコンタクトが始まったのか、簡単に説明させてください。昨年、2017年の9月にバルセロナで開催された UFO ロジー世界会議に参加しました。私の友人ロバートも YouTube チャンネルのオーナーで、彼と一緒にこの会議に参加しました。そこで、彼はフランス人の年配の女性と出会い、その女性がプレアデス人と筆談で接触していることを話してくれました。ロバートはこの女性と筆談でコミュニケーションを取り始め、しばらくしてインターネットを通じて若いプレアデス人女性、スバルーを紹介されました。その後、私もこのフランス人女性とスバルーに紹介され、2017年の12月に2回の会話を持ちました。今年の4月から5月にかけて、再び連絡を取り始め、以来、毎週何時間もコミュニケーションを取り続けています。このコンタクトが本物かどうか、どのようにして知っているのか。彼らはインターネットを通じてコミュニケーションをとっています。これはチャネリングとは異なり、歪みや誤解を避けるための方法です。チャネリングはもう信頼性のある方法ではなくなっていると彼らは言います。We have developed technology enough for us to be able to communicate with them in this way. This way it avoids the distortions, it avoids misinterpretations, it avoids 彼らはインターネットを使ってコミュニケーションを取ることで、歪みや誤解、精神的な投影を避けることができます。not distortions, but
when you channel, it's very probable that you mix probably some information that is really coming through with perhaps some of your mental projections. So now 彼らは私たちの技術を利用して、より正確な情報を伝えることができます。I'm talking only about this race because there are many races and they all have different methodologies. But this one, タイゲタ系のプレアデス人は、この方法を選んで私たちとコミュニケーションをとっています。彼らはインターネットを利用することで、技術的に可能な範囲内で非干渉の法則を守っています。The non-interference laws, which will be explained in the videos, among other things, state that they cannot use the technology that is not currently available to any given planet. So right now that we have internet, it is a perfect tool for them to reach us and to transmit their information and their knowledge. これは彼らが他の高度な技術を使って私たちに干渉することを避けるためです。But very recently, around June, they have decided not to channel anymore because of that reason. 彼らがチャネリングをやめた理由は、情報の歪みや誤解を避けるためです。Just an introduction video to who I am and to this contact. By the way, we are not the only ones who have talked with this race throughout the years. プレアデス人は多くの人々とコミュニケーションを取り続けています。私たちはこの情報を共有し、皆さんに役立つことを願っています。In fact, the campaign was quite massive until 実際、私たちだけでなく、2008年から世界中の多くの人々と接触してきました。彼らは英語やスペイン語、ロシア語など様々な言語でコミュニケーションをとってきました。Right now, the direct contact is not the best way to approach us. There's so much more to it. Maybe I'll explain this as we continue with the video. これは非常に大規模なキャンペーンでしたが、最近では直接的なコンタクトが最善の方法ではないと判断されました。So they have been communicating with many people throughout the years until very recently. We have been thinking about different options about this, like because of course, how do we know it's not some 私たちはこの情報が本物であることをどのように知っているのか。まず、彼らは非常に多くの時間をかけて私たちとコミュニケーションをとっています。スバルーは私たちと毎日のように何時間も話しており、その情報は非常に詳細で一貫性があります。彼女は私たちから何も求めず、ただ情報を共有しています。To us with nothing in return. They don't want anything. She doesn't want anything in return. There's nothing. 彼女は私たちに情報を提供するために時間を費やしています。彼女は個人的なレベルで私たちと話し始め、私たちが情報を共有することを提案しました。This cannot stay just with me. It deserves so much. It 私た deserves ちは to こ be の情 shared 報を with 共有 everybody, する with こと all を of 決 you. 定し、今で And は you will 私 see た the, ちの the, 仕 the, 事の the 一部とな knowledge, ってい the ます。 extent of the knowledge is just extraordinary. It's very こ impressive. の情報は非常に貴重であり、 we offered to 私 share た the ちはそれを information. 信 It's 頼 not してい that ます。 they contacted us, the YouTubers. それは私たち自身の知識や直感に基 Been づいています。 introduced to them, despite the fact that we have the YouTube channels. And we started chatting on a personal level, and then we simply offered 私た to ちはこ share の this 情報が正 information. しいと感じています。 And we have been doing this on a regular basis. It's our permanent job right now just to share this information. So I completely eliminate the possibility of just a normal person sitting there and wasting their time giving us genius, absolutely genius information that fits with so much in the subject of metaphysics, spirituality. It ties everything together. It makes perfect sense. It's empowering, spiritual. There's just no way. As I said, judge the information, judge the messages by yourself. I just want to share what has happened to us. It's something unbelievable. I have been asking and dreaming and yearning for extraterrestrial presence and extraterrestrial contact for I don't know how many years. I haven't even seen UFO. I've never seen a UFO, but I have always had this yearning for contact. And those 私は of you, 長 you い don't 間、 know me in 宇宙 English 人 world, との but 接触を those of 夢 you 見て who いま know し me た in が、 Spanish 実 will do 際 the に接触する interviews こ for とができる years. とは思っていま And せんでし asking た。 people, what do you do to have this contact? And I was thinking, why not me? What's happening?
use me in some way, my cosmic family. I want to be of 私は service. I 常 want に to こ do のような something. I 接 want 触 to を望んで contribute. い I まし want たが、 to 初 help め you は with this なぜ mission. 私ではないのか And と I 思っ always ていま felt した。 I was not listened to. I wasn't heard. 今ではなぜ And I 私な didn't の know かという why. 疑問に変わりました。I was ready to give all for this. And now, believe me or not, the question is not why not me, but the それ question から is 私の人 why 生に me? 多くの変化が What 起こ has りました。 happened? What's happening? I'm still pinching myself. A lot of changes personally happened to me in the last weeks. Not only because of the contact, but the contact was like a stamp. For example, my relationship of 7 years has come to an end just a few weeks 私の ago. 7年間の関係が終わり And,、周波数が変わり、移 yes, 行が the 近づいている frequencies こ are とを感じま changing. す。 The transition is near. The ascension is happening. The frequencies are getting adjusted. You will see, Zvaru will talk about the matrix, the 3D matrix, and what this is all about, how we are limited by the frequencies coming to us from the moon, how all this works. She will give us the technology, or she will explain how it works. 彼女は意識の力を使ってこの 3D マトリックスを克服する方法を教えてくれます。3D matrix imprisonment that we are under, and she will explain that the imprisonment, even though it's there, it is actually in some way the illusion they are having us under. They are having us trapped under the mental control. And 彼 we 女はマト have リッ in クスが our 一種の power 幻 to 影で break あり、 free 私たちの意 and 識の to 力でそれを overcome 克 the 服できると matrix 説 and 明しています。 reprogram it. The matrix 彼 is 女のメッ something セージは非常に強 reprogrammable. 力で、 It can 私た be ちに大きな影響を与 broken えてい and ます。 hacked, and the key is in our consciousness and our mind. And the messages are 彼 talking 女は about 3D マ that. トリックス、ホログラ And フィッ not クインサー only ド、月からのイベント、 among そして different 実在 subjects しない that are 人々に coming ついて to be 話してく shared れま with す。 you. Matrix, 3D, holographic 彼女は密度、 inserts 次元 and に events ついても説明 coming してく from れ the ます。 moon. 密度を上げることが鍵であり、それが私たちのマトリックスを克服する方法です。She will be talking about people that are actually not real. They don't have souls. They don't really exist. They are part of the Matrix program. We will talk about densities, which is actually 彼 like 女は非常に科 dimensions, 学 but 的 she's であり、 talking about it すべ in ての terms 現 of 実を一つの densities. ものとして捉えていま We す。 will talk a lot about 彼女は科学、 consciousness and how to 芸術、 raise the スピリ frequency チュアリ because テ the ィ、 key 刑 is 事上 in 学を一 raising 体と our して理解 frequency してい to ます。 overcome the matrix and to confront ourselves with the transition that is coming, that is very near. Svaru is very spiritual, but she's very scientific because they only have one brain mass. So, as far as I understand, I hope I didn't get it wrong, Svaru. So their understanding of the reality is what they call holographic, which means they see the reality as a whole. There are no separating elements of the reality, the science, art, spirituality, metaphysics. It's all together. They perceive and they understand it all as one. 彼女はクローン技術、人工知能、ブラック部、人工的な魂についても話してくれます。彼女は物質の創造、バイオロジーの創造、エーテルレベルからの物質の翻訳についても説明してくれます。For example, she will also mention artificial souls and the experiments that are being conducted with the souls of people underground. She will also talk about the manifestation of matter, how matter is created, how biology is created first from the etheric levels, and then how it translates down to manifest as matter and biology. Very interesting. 私たちはフリーエネルギー、アセンション、カルマ、健康、心のサイクログラムについて話します。これらの情報は非常に興味深く、私たちの意識を高めるのに役立ちます。Is my chats with Svaru. I ask questions, she responds. As I said, we have a chat. We talk with her through the chat on the internet. So then I ビデオの形式は transcribe it and 私と I スバルーのチャットを気にしています。 So it will be my 私は彼 voice 女に質 slightly 問し、 distorted. 彼女が So 答え it's ます。 going to be one part. 彼女 My は最 chats 近、 with Svaru. 科学的な記事を書き始めました。 Another format will 一 be つはゼロポイン something ト which エネル she ギーに has ついてで started す。 just recently, writing articles. She writes very long articles about all these different scientific, not only scientific matters.
and one of them will be about free zero-point energy. Stay tuned. This is going to be a bomb. Very interesting subjects. 5D ascension, for example, suffering. What is suffering? Why do we suffer? So, 私たちは多くのトピックについて話し合い、それを皆さんと共有します。この情報は非常に貴重であり、皆さんにも役立つことを願っています。So much. I kind of feel overwhelmed because I have been doing this since April and publishing all the videos, and now I want to kind of launch it all into the English world. It's going to be a lot of work, but it's going to be worth it. Please join me. Okay, and just to end this introduction, who are they basically? Who are the Taiget and Pleiadians, and where are they? They are right now in the orbit of the Earth. Yes, they have several big ships 彼ら、 and smaller つまりタイアゲティアン、プレアディアンは、現在地球の軌道上にいるとのことです。いくつかの大きな船と小さな船があり、彼らは地球を恒常的に観察しています。最初のビデオで彼らが誰であるか、なぜここにいるのかを説明しました。これは非常に重要な情報であり、だからこそこのチャンネルを開設しました。これは開示の一部であり、私たちだけでなく、多くの人々が様々なレイヤーやレベルでこの情報を共有しています。Please just give it a try, listen to a few videos and see how you feel, and if it fits, if it feels right to you, if it's something you wish to pursue. But from my point of view, I trust it completely. I'm giving it all my life right now. I'm very grateful for この情報が本当に価値があると感じるなら、ぜひいくつかのビデオを見てください。この情報はあなたにとって役立つと感じるかもしれません。私自身、この情報を完全に信頼しており、今では私の人生の大部分をこの情報の共有に捧げています。Which I am very grateful for. Please, thank you very much for sharing with me more about star origin of the soul and how it all works. I'm very happy, and I hope the videos can, and the messages and the information can be as well received as it was by the Spanish world. I can only hope so, because it really is worth your time if you are interested in these subjects. A big reason why I actually trust this information and I know it is real is because it activates, actually the more I listen to Svaru, the more I listen to her transparent, honest and clear, very precise information, the more it activates my own information about these subjects. It's something I have always sensed myself in different areas. I just didn't have the reference. 私がこの情報を信頼する大きな理由の一つは、それが私自身の内なる知識を活性化するからです。スバルーの透明で誠実、そして非常に正確な情報を聞くたびに、私の内なる知識が目覚めます。彼女は私の知識を活性化し、そのピースをパズルのように組み合わせる手助けをしてくれます。私はこの情報を完全に信頼しています。自分自身を信じることができるなら、この情報も信じることができるでしょう。これは私の遺伝子や細胞から引き出された情報であり、彼女がそれを活性化してくれます。私たちはこれからも多くの真実を共有し続けます。これは素晴らしい旅になるでしょう。次のビデオまでありがとう。私の友人ロバートもこの接触を経験しています。彼はあまり英語を話しませんが、彼にもこの経験について話してもらいます。こんにちはロバート、どうですか？こんにちは。情報がたくさんありますね。はい、たくさんの情報がありますね。非常にいい情報です。It's good. Yes, very good information. Yeah. I can have a conversation with Robert because he doesn't speak much English, but I wanted you to meet him so you can see that. それではまた次回お会いしましょう。We are both having this experience. It's something mind blowing, and I want you to come with us on this journey. I would like that. The decision is yours, and nothing more. Nothing more to that. We are just sharing it and.
launching it for I you. don't speak English, but I understand English. Oh yes? Oh yes, really. Okay, well thank you, Robert. Okay? Maybe You're welcome, I'll you're see welcome. you some other time in my channel. Okay, see you later. Bye bye.